Om tayo, kaya ko pull my niggas sa amin. Ya ka dyan eh. Couple two. Yes fam. Ons is op pad naar die tweede scene toe van Untitled 2.0. Ja, ons moet nog een scene krijgen. Akiri een 2.0 en die eerste een. Het ek slofies aan gehad. En niet ek slofies aan. So, ik moet 4 slofies draaien mensen man. Nee, voor die video moet ik weer 2.0. Ik ga nog niet voor Juju gaan kijken, niet ongelukkig. Het was niet tijd voor Juju, Niki was er die zon. Men must come back to Kasi. Waar die ouwens niet trasty. Hier gaan geroef wordt, hier zijn die trenches, mijn broer. 6 feet diep in die trenches. Why nou, OG's wat respect, mijn broer. Nee, maar die ouwens het vandaag. Ouwens gemiet van die boer van mijn Kasi. Ja, die ouwens gwala al klaar, first day. Niet eens maar niet samen met die ouwens gwala al klaar met die ouwens. Ja, gang shit. Ja, nou is op pad naar die eerste toe. Can represent Dalwise. Hoe laat hè? Ja, ze nog een eind gereach. Nog een blok gereach hoe ze teruggekomen. Back to show you all where we off to. Ja, ik ga nu weer post voor een minute. Tot ons aan de blok reach. Ik showcase maar net mijn Kasi mensen. Net mijn Kasi. Let's get back to business. I started, I finished. Feeling like Poppy, I just left the business. None of these niggas can touch. I'm a man that's stuck in your shit cause you don't Met de gang. Pak me die niggas erop. Oh shit. Oh bolo. Hey, fuck. Some gang shit. We really pressing these niggas out here. Niggas be smoking. Yeah, say. Good vibes. That nigga be screaming there, throwing the numbers in front of us. But he's good, we know. You know the OG's. Wie weet wat maar voor ons. En voor ons spelen nog met die optie. Zij wil nou toe, zo bodyland, no man. Als onze inkie Chris, dat is Drop hem niet. Nee. Drop the body to the floor. Drop you know. Pak net nigga op. Doe, hey. Ik ben smoken, nee. We spot that nigga on his stand. Je moet net bid als een bullet je naam op het. Ja, die bullet je niet vindt. Hij stinky blood. Run motherfuckers. Zeg die mannen moeten rollen gaan krijgen. Die man quality die sensor daar. Sos, hij expensive man. Die man zo weer gaan aan happy on. Happy. Dat zeg aan de let's pose boys. Maar die wat ik mijn fucking channel begin dit boys. Ons gaan nu rap en ons gaan jullie zo expose nu. Hey shit. Allemaal maar zo op Facebook. Love music video. Ja zo. Alles internet gangsters. YouTube. You should have YouTube as a channel, my bro. This is my first video. Alles internet gangsters. Dank man, ik respect die. Zit een man kid. Internet gangsters. Hello work boys. The nigga people on internet face to face, he like a braki with a stick to his legs. Paradoos, say. Die is aan hol boy. Running. All my ops be running. Shout out 21. Tinky sa stinky. Sa shinky bali tinky. Shout out the rain. Respect die man. By all means. Groot man die. Respect. Shout out the rain. Sila ka ni ay man wil temper ni ay boys. Sa gemorzo. Maki, yat maman papa sa geld lekker zo lang boys. Yat, papi koop toch van inky iets om je rollen. Net rollen.
Spray, toiletries-wise. Kay pay mo dyan 12 days. Kay Owen sa 8 man. First life, man. Die man moet nog facial therapy na yun. Ay, gongle, itinikan. Ons daar zullen niet weer van. Zullen kan niet dusty boys. Zullen gooi niet lekker goed. I remember back in past life, niggas had no weed, so you know I had to pass fight. Like what that shit. Ay, ang kita palknop. Die channel expose the gang. Ang keer op weg naar net. This is not the best YouTube channel. Moet pauze weer. Relax, stinky. Take a little butter, plant and call it a little minky. And eat the minty. Minty. For the mouthy. Because your mouth will bleedy. Bleedy. Oh, gang shit. Ja, bolos. Quad. Bolos nog steeds voor ons. Trying to beat us. Tot bij de location. Welcome to Inji's Kasi. Like I say, this is my fucking bag. Like, One for your life. behind the scenes, man. That's what I will say, man. This is my behind the scenes, my life. Gotta deal with this nigga. Step this way, now step that way. Step that. Are you stinky? Oh, you stinky. I like the booty. Sorry, baby. We like to smoke. But Chief. no Diddy. I ain't Ja, signing hier. deals, no diddy, no diddy. I ain't fucking no Dat is niggas, mechanic. no diddy, Ons gaan jullie no fix. diddy. I ain't trusting Die no mannen die niggas, karren no fix. diddy, no diddy. Keep a shooter with a Fix alles, strap, man. no diddy. Zo, inky, stinky. Deals, no diddy, no Sashimi, diddy. dinky. Fucking no niggas, Nicky, Nicky. no diddy, no diddy. Working for you. En mensen, zo jullie nog eens zien die video terug skip. Ja, ze net in pad straight gelopen. Moet u dan het uitgedraaid? Nee, ja, hij draait nog voor die kar uit. Maar ja, moet u dan het uitgedraaid, maar op in pad straight tot bijna niet eerst. Dat is onze second location. Ja, hoop jullie stream, die previous shit wat ik gedropt heb, wat eerst gedropt heb. Ja, ons brand nieuwe niggas in die game ook. So, ja, stay loaded man. En klik op mijn link als je die screen ziet. Know what I'm saying? Allemaal van gang shit. Ja, mag een zeker de link als je de screen slaat. Ja, beter koop mijn kom voor al die video's en alles. Dus ja. Maar ons moet moves maken man, mensen. Kleerlingen staan op man, support elkaar. Zullen zien ons maken die rap game entertaining met die dasserij en goed. Ons maken het entertaining voor jullie om te horen wie heeft het en wie heeft het niet. Who's the goat? Wie is de goat? Ja, en dat is waar we gaan. Who's the goat? Who's the goat? Who's the goat? Who's the goat? public? I'm never go to stone no more. Who the goat? Who the goat? I like die, die guinya daar. Who the goat? Shout out, say away for the game. Say, subscribe to the channel. Say subscribe. Say voor die mensen die maar subscribe. Say, subscribe. Danko. Gang shit. Say. Inky, no. Danko. Die leidt die Sergio, niks Inky. You are more fucking young and say inky. No. Like shit, bro. Fucking road, nigga. They fucking left on the fucking side of the road. Don't motherfucker. Fuck you. Fuck the nigga. Maar ja, het is nou een grasland. Dat is mijn kassie mensen. Dat is mijn kassie. Net zo straight af. En hier af was eerst toe. Het is op pad berg toe. Ons gaan nu berg toe. Gaan mountains We gaan naar die mountains. Mountain, daar heb je Nelson Mandela. Daar is Nelson Mandela. Voor die wat die weet niet. Hij knop staan. Hij knoppie. We zijn er wel bergbaas, die ook in je knop.
En die gezicht. Kijk dan gezegd. Ja. Als het nou die pad flat geloop, net straight, zoals ik het zei het. Ons loopt net straight als het nog een grasland. Voor die wat die weet niet. Ja. Ik was blij man, ik heb dit channel begin man. De man kan mensen expose man. Die fake gangsters. Rap net terwijl je kop zit kak man. Verstaan je? I mean, as you offended, pull away, pull up. Pull up. I'm a finish nigga, whatever. Pull up. And I mean it. Feeling offended, feel some type of way, pull up nigga. Got smoke for you bitch ass niggas. Te veel smoke man, ons rook erbij, ons rook bij je zol man, ons rook bij je van alles. Wat ons rook te veel van dit. Dan ook bij je plof, dus kom creëren plofknoppen. Plofknoppen. We slide on the niggas, yeah, we touch them. Ja. Nog steeds zo vast. Ja, de muziekvideo shoot. Bolo liet nog steeds. Bolo is te haastig voor dit. Bolo wil zijn wijsheid geven voor die mensen. Hij wil die mensen moeten horen. Hoor, laat la luisteren. Hoe wou die goed is gaan doen? Say word of the day, daar say word of the day. On that Tom. Toss to your face, Naya. Word of the day. Relax Inky and get beaten. The nigga can't relax when he's getting beaten. That's a bar. Paulo. Drivers. En mijn nigga, yes, hij is als hij voor Inji komt kijken, hoe dik is al schuldig. When you go to the trenches. When the trenches down come, my niggas ain't scared to pull up. When the cheese go to the trenches, look at the shoes. Marcus hij is bang om met zijn Jordan te komen. Wij zijn niet material shit. Hij kan niet aan material shit. Doe met. Fuck your Jordans, nigga. We take your Jordans. Ja, we take that shit, bro. What you wear? Size 7's? Nice, boy. My nigga got a size 7 feet. I have a size 7 feet also. Me too, ik ga nog een size 7. Ons gaan hem dik moeren. Ons geef hem moeren met ja, maar het komt. Oké, dan wat in de keer. Joe dagen. Vandaag Joe beurt om naar te aan te trekken. Morgen is het weer mee beurt om naar te aan te trekken. Ja, die noemen man brazen man. Die is vrienden die man. Die noemen man vrienden die zien die ons rooi tekkie sam. Man is de beurt om hij tekkie te dragen. Ons hol hem in. Ons draai je tekkie. Ons raad Ons draai hij tekkie. Ons moet biskut, ons deal hem biskut. Die man krijg je bok. Ik ga naar hij tekkie. Als ik laat hij bok geslagen, dan ga naar hij tekkie. Dan krijg ik me je bok. Met hij zelf tekkie. Dan ga je komen voor die andere persoon wat hem ook zoekt. Gaan ze jou ook bok. Ja, die kan me dan doen. Die is brazen. Is een fake bra. Die is een fake brazen, man. Die met hoe stinken op. Die is ook brazen jullie. Die is een fake bra. Inky. Die van hij hond gaat kwaad voor ons. Gang shit. Hij gaat in de music video gaan. Hallo girls. Say hello for the cam. Hallo. Say like and subscribe. Like and subscribe. Dankie. Tell me, how can I forget when you made me mad? Ja, When you took my onze chain finally and told me gedraaid. to relax. Tell me Paard om die reactie te gaan, die wat cancel werd. So ja, see you now. when you Gang. say something, please say it with your chest. Cause I don't think you mean what you said on the track. And Marky, shut the fuck up, put your dick up in his ass. Cause I think that's the only time a nigga he can rap. He wrote in love, man, I took my time to write Onze mensen waren een video aan het schieten. Let's go, second location. Untitled 2.0. Dungeon. Ja, het is nou bij die ene. Dungeon, put that berry in, kick on. There's a berry on the block, my nigga. Put the berry in, put the berry in, put the berry in. De berry, ma. As a splatty. Ja. Yeah, you came out to me, bro. You see, I got a berry on the block, she wearing all black, bro. Ah, voilà, cheese. That's what I like, that's what I like.
see a baddie on the block, niggas wear her fucking black, nigga. That's what I like, my bro. That's the fucking type of girl that fucking fuck, my bro. You know what I say? Baddie. Fucking girl, you fucking go in the room in it, you fucking smash that pussy in it, bro. You fucking make her come in it. Oh, bro, you make her call their fucking name in it, bro. The niggas in front. Fuck. We're going to the dungeon, my nigga. Apologies. We're on the fucking dungeon, nigga. We're on the way to the dungeon, my nigga. We're on the fucking way to the dungeon, my nigga. To the dungeon. Yeah. Nobody's excited more than my best friend. Nobody's fucking excited than fucking chopping it. We're going to the dungeon, nigga. I gotta fucking chop into the dungeon, nigga. We go fucking go to the dungeon, nigga. Food in it. I got some keys in it. Okay. We got bottles, we got liquor. Fucking 3 bitches last night, my bro. 3 fucking bitches, bro. Ah, thanks. Fucking 3, bro. I just fucking down to fucking 50, my bro. You know what I'm saying? Yeah. 3 bitches last night. I was like a fucking 15 bodies on my motherfucking back. 15 bitches, bro. 15, bro. No cap in it, bro. No fucking cap in it. Ah, no fucking cap. This nigga struggling to get the fuck up, man. Brotherhood, bro, shit, bro, shit, nigga. No. Claiming bodies they ain't do for real. And my bitch got ass shot, but I promise that this rap is real. This ain't no shit, this shit smoking, this shit trash for real. Does that shit that heavy choking, then got juju killed. Niggas chasing clout and claiming bodies they ain't do for real. And my bitch got ass shot, but I promise that this rap is real. This rap is pop, what you got? 21 years, just living it down. Tech bitch, just give it years, not to give it down. Not to give it stop. No more stand back, watch me down. On geht es brak. Ich bin ein Bar, die Lega betracht. Das braucht nie Spaß. Das sind die Rapper, haben hier um zu tanzen. Auf Lust an der Dach und Drogen und das Gas. Krieg nur Wert, meine Sachen zu Glas. Und ohne Guss dreht sie dann macht es Ras. Das war ja laut. This shit trash for real. Remember like that? This ain't no shit, this shit smoking, this shit trash for real. That shit that have you choking and got juju killed. Niggas chasing cloud and claiming bodies they ain't do for real. Chasing cloud and claiming bodies they ain't do for real. And my bitch got air shots, but I promise that this rap is real. And my bitch got air shots, but I promise that this rap is real. Shout out Irshana. This nigga really be doing shit. Like we just finished recording. We doing the most. Say the last part of Untitled 2.0. Yeah. We're heading to the shoot of dungeon. Now We're heading to the dungeon. You go see all the fucking ladies. We have all the shit. We have all the bottles. We have all the cash. We have all the bitches. We have your bitch too. Now we're doing. Just make sure you like, subscribe, and more content be coming soon. More dope shit. More viral hits. More viral hits. Yeah, nigga. Just stay tuned. Yeah, show the boys some love. Show the boys some love. We go viral. Because we gonna do interviews. Yes, das alles, man. Ons praat van alles. Ons vlog op alles, man, op die channel. Op alles. Ons gaan spurt toe. Ons gaan friet, ons dik, ons fok. Voorals, man, waar ons kan. Ons kan enige plek gaan, waar hier ons moet gaan. Yeah. Just stay tuned. Just stay tuned. You can tell us where to go and hit the video also. Yeah, we can shoot. Just pick a location and we'll shoot. Any location. Any location. Pick it out. We'll try the best to surprise you people with the shoot. Yeah, shout out to the people there down the road for letting us shoot in front of their crib. That shit was dope. Get your ass, man. We gaan ons tegen Dennis, mensen. Hennis. Dit is de lekkerste vlog ooit, mensen. Hier gaan ze explore. I looked at the clock 6:30 and I spotted the ops. Inky.
Inky Stinky. Para the stinky inky. Ja, wanneer mijn wardrobe kan change gewoon. Change your wardrobe. Abi eerst eens een jaar. For a music video. First time we gaan change Abi eerst eens een jaar. Shout out No Diddy. Gang shit. We don't do on that Diddy shit, bro. We not on that Diddy shit, bro. I'm finna change into my second outfit. You're gonna love this outfit. Nee, die outfit, look gonna fuck met it. Go fuck with it. You gonna fuck with it, my bro. Je ons kan niet aan te lopen, ons zie ons verdwaal vandaag. Jill wil verdwaal. Niggas, I think the jail can be scared. The jail come with a clock. Jill can't be scared, man. Ja, die niggas see alcohol daar zo. Die hustle is real. Die hustle is real. Ons is op die main road. Die borderline van Esha zijn. Niks man hoort, die borderline. Wie is die ops daarvoor? Nee, leuk is het optie, maar hulle gaan pull up. Die waren klein niet weg. We still swimming in this bitch. See y'all when we get out of this dungeon right here. Out of the fields. Zal jullie zien mensen. Als ons hier uit is. Might vlog ons een stukje binnen. Zal je weten. Ja, hier zijn die mensen. Hopelijk Rins van Taya. Wat is die tijd? Nog een main road. Waar die jongens nog een chillen dat. Daar gaan die mannen. Kom elkaar hier zo. Ja, die zijn nasport hier niet Anton. Als je kent wat meer nekken, die zijn nasport. Als je verstaan. If you get it. Please don't forget it, man. Just say NGB, die is een lekker sport die man. En die Anton. Sinds hij is die straat lucht hier niet. Kijk hoe ver is die pad, ons loopt nog steeds. Ja, bijna hoe zeg je nou? Zeg voor die mensen hier zo. Die is een lekker sport die van die Anton. Als je elkaar hebt. Yo, paar van jullie zijn bakken wordt getapt in die straat. Zeg hulle bokken, zijn bakken wordt getapt in die straat. Die waar de lucht is. En die Anton. Je maakt eens Fuck you with his bitch ass crew. You know I spit facts and you know that dude. video aan die kop is die public ding. Ze weer zeg me You walk man someone in my fucking life die wordt just my lang pop. Wat er gebeurt? Ik ben dat 12 Thomas los. Which means die dik was hij goed niet. Met allerlei geld maar die dik was hij goed niet. We staan hier, boog aan nu los voor 2 reden. Dus die geld die. Dank voor die jonge mannen hier bij je. Tingnan little mate. Jangan main dah food pila kali. Ya kami light sa pilos ko sa kali. Sarra, ewan sarra. Sarra dah food pil. Pilos ko. Zo in pil die waar die bok om los. Die pay 12 maar die bok los om nog steeds. Kan die minus pap. Pap, ja wie je om naam zelf papi. Ken je wat? Ons stream met die man zijn phone. Die man zoekt zijn phone. Ja, dat is op een ander level. Dat is op een ander level mee beroepen. Niggas had no weed, so you know I had to test, right? I stand down with your label, I put you on blast, right? Only rapper fucking 100 weed, only rapper fucking bitches for free. Just like Snoop, I'm a double OG. I come from a dungeon. Shout out to my nigga, shout out to that be my cousin. Got us feeling like we Russian. Now y'all really got these bitches to see how you bustin'. I am woman. I go to handle. Then we'll get you for discussion. Get you guys fucking hope if you question. Skin nigga am coming a Russian. I leave a squirting on the bed, shawty disgusting. Just if you want beef, we be hunting. Niggas better play just like shit. They be dancing. And you know I be the best. You niggas broke, that's a joke. And you being capping. I see them picking up like something's about to happen.
baby, they just acting. That cat's been subtracting. Just go and ask session.